cantik Neng Aida di dalam nggak bakal Bang Purkon yang paling ganteng saya bawa kemari. Orang tuanya siapa yang Bang Purkon? Sandi Miftah dan Bu Kurniasi. Tuh, Sabdor yang mungkin joget ini. Sakor. Sakor apaan Sakor? Bakbor. Laki-laki. Baik, baik. Mo, Udah bukan jurus aja. Eh, sini dulu. Palang kereta biar saya patah-patahin. Artinya Lau, wes ada bayar. Minhum.